Ntseeb os. Ntseeb, ntseeb. Ub, tom koj lub tsev tom koj. Ntseeb os. Hnab os. Kav liam os, txhob thab, txhob thab zaum lawv theeb yeeb thiab. Cov muaj yas muaj liaj teb nyob rau sab Hoob Xim na, tuaj luaj kev, kho kev. Tuaj tsis tas na, tuaj ntshe 30 40 percent xwb. Luaj kev tej no los ceev faj nab. Koj ntaus txaus ntshai, nws tig loo rau koj tau pluav txev cuag nab yuav tos yuav tsis nws tsis tom. Kuv muab qw ntaus ntshe nws raug yom. Kuv xub ntaus lawv tog twg nws thiaj khiav tsis laib ne. Ntaus ib teg meeg ntawd ces nws tig loo tom no kuv ntaus lawv tog twg ntej. Tus no qab tsis heev. Qab xwb, qab xwb xwb. Kees qaub, kees qaub ces qab heev. Txog nrab, tsis caij cas los caij, cov nyeej taw los nyeej. Yawg loj no ces nqa hlau ncig tod ncig tod na. Nws xa puag saud los ntag. Nce tsis laib saud na. Nqa hlau li nib xwb thiaj li. Yog luaj laib li ko no ok thiab mas. Es koj tso koj tsheb xeej mas tsuj xwb yom. Muaj chaw pov ne. Luaj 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 kom ti puag nram kev tshuam rab mam li nres nrad. Cov uas ib yam li uas tub yeeb lawm. Koj kev tshuam rab. Ib yam li uas yog no lawm, tsheb 50 phav, xeej 50 phav, ces muab laij ces laib uas, ces laib 150 los ntxiv rau peb 23 yig tau yas ces laib uas yeej sau qhov laib li os, ces laib 2 lab 4 xees. Ces yog leej twg tag kis leej twg, yog tias tag kis kawg na koj thiaj muab tuaj ua leej twg tias kuv tsis tuaj luaj kev. Yog tias kuv tias kuv tuaj luaj kev no, Zoo kiag sab Huab Xim lawm. Tsoom, tib tsob pom koj xwb koj yuav mus rho pes xuab moos li na los. Tsuag tsuag lawv mus lawv tso koj tseg. Txiav lub hauv paus xwb ho pom koj. Txiav lub hauv paus xwb. Ob txoj peb txoj cov tsis siab. Txhob tav ntsis ne. Tav ntsis muaj txab dua, tav ntsis muaj txab dua. Nyob ntawm muaj txab tsis muaj txab mas tej zaum yuav tav tav ntsis ces nws dam dam. Kev tshuam yuav ncaim nyias.